Sino kung si. সারা বাচ্চা একজনকে হসপিটালে আনানো হয়েছে সিরিয়াস অবস্থায়। কি হয়েছে ঘটনাটা, আমাদের থেকে একটু বিস্তারিতভাবে একটু বলেন। তিন চারজন মানুষ, একটা বাচ্চা, বা তারা বলছিল যে ধোঁয়াছড়া থেকে এসছে। তারা বলছিল যে কারেন্টে লেগে গেছে আর কি। তো আসার পর আমি বাচ্চাটাকে অ্যাটেন্ড করি। অ্যাটেন্ড করার পর বাচ্চাটাকে মৃত পাই আর কি। তো এখন ধোঁয়াছড়া পুলিশ স্টেশনকে জানানো হয়েছে, তারা এসে বাকিটা তদন্ত করবে। বয়স কত হইব বাচ্চাটার? অ্যাপ্রক্সিমেটলি 9-10 হবে। নাম হচ্ছে শান্তনু ত্রিপুরা। উনি কি বাড়িতে মারা গেছে না হসপিটালে এসে মারা গেছে? এটা তো বলতে পারছি না, কিন্তু আমি মৃত হিসাবে পেয়েছি আমার হসপিটালে। এখন উনি কই আছেন? এখন আপাতত আমরা রুমে রেখেছি, পুলিশকে খবর দেওয়া হয়েছে, পুলিশ এসে বাকিটা। পুলিশ প্রশাসন আইছেন না? হ্যাঁ, খবর দেওয়া হয়েছে, তারা আসছে। আচ্ছা। স্যার, আপনার পরিচয়টা একটু। আমি medical officer Madhughat CHC. Takhuk nini bumung tamo kha? Naranjan Tripura. Kami khe bo jaga? Madantola. Tini je khoroksa je patient phaimani, obo nini tamo kwlai? Ani bwsa. Tamo wngmani bo? Abo saimaya kamo singke ba current short wng kha ta. Ang nogo soya bo. Bahai khe short nangkha obo current? Ang siya obo bomo hai wngkha. Ang tabukno Moinama se kam khaio, oro se phaio ang oro. Hingke nogo sab sab tongmani aphuru? Abo kwrwi bwrwi masa tongo, tei 11 bosorni masa tongo, 4 bosorni masa tongo, bwrwi masa. Hingke bini nok, aphuru nogo je borok tongnai rok, borok khe nukjak da? Ang cherai don borsini nukha ang kwrwi, cherai don borsini. Hingke tabuk khe nwng puila phai, nwng bomo hai obostha phai nuk phaikha nwng? O, kuno sas se kwrwi kha phai nukha mano. Hingke tamo wansuk nwng mane lama o da omo hai khe thwima kwlai kha na oro sok pai thwimani kwlai kha? Oro se thwima hai wngkha ta. Oro lama de thwikha bo ang sasukmaya ta ang bo. Nukha ang kha. Oro phai nukha. Chwraini bumung tamo? Santanu Tripura. Boyos bwswk wngno chwraini? Bumung tamo kha? Bumung tamo kha? Ani bumung da Nobin Tripura. Tamo patimung mani dak je chwrai khoroksa je phai je oro serious obostha je admitting khaimani. Tamo wngmani o patimung? Obo nogo bo ating line lajak, borok paikhana o ating line lajak current ni. O current hook line lamani o jaga o current short wngwi bo thwikha ta. Tabuk tamo thwijak thwikha? Thwikha hino sai rwkha doctor. Koi bosor ni chwrai obo? Mane 10-12 bosor ni chwrai. Hingke bini kami khe bo jaga? Bini kami South Dumasora Modanpara. Hingke Dumasora sak nai nogo bono twlangjak kha da? Bono twlang maliya, waisa direct munu twi thwikha. Oro twlang ya, direct munu twi thwikha. Hingke tabuk doctor rok tabuk bono thik mote chikitsa rok khai da tong? Thik mote bono naikha. Bono joto, joto porikha khai naikha. Saline ri naikha. Wngya. Koita digi rogo current short tongmani? Emne phurungni 9ta rok, 9ta rok baji khna. 8ta rok, 9ta rok. Hingke current short wngma logi logi da bono tujakha? Current short wngmani logi logi no chwngbo thalik rutugwi phaimani, omo khai bini boyong kalaio. Thalik rutugwi phaijakmani siya chwng. Hingke borok buma chirigwi kapma khnakha, hingke chwng loge loge no phaikha. Phainai hai mani se khuak khuak chwng tongkha, paran sogwi. Hingke hor rok muchung laiwi, kutung rok khaikha, deho rok malis khaikha. Khaimani kunu kichu khe phailiya, phailiya. Khobra khobri khailaiwi. Abo bini auto driver bini kakano. Wansa. Hingke bini banaino najak. Hingke thwimani khe oro twi da thwi na lama o thwikha? Mane chwng bwkha bisas wngyani karonwi chwng hospital o twi phaikha. Hingke doctor sai rwkha thwikha hinwi, medical khai naikha bo, treatment khai naikha. Khaimani pore bo thwikha hinwi sai rwkha. Tabuk bo doctor bono treatment khai tong tabuk? O doctor ni bumung le saimaya. Chwraini bumung tamo? Chwraini bumung khe Santanu Tripura. Hingke nwng khe bini tamo kwlai? Bini khe ang kaka kwlaio. Bini kaka na. Hingke kami khe boro wngkha? Kami Modanpara. Hambai.